Bon, e entrada nos ta kasi kla pa saka tur e karchinan. Nos lo bisa ku e karchinan lo ta den direkshon di 40, entre $40 ku $70 pa dia, pa kada un dia. Anto lo tin pakete di 2 dia tambe. Pero na momento ku nos saka e karchinan mas den fin di siman, komienso di otro siman, awor nos tin e preis presis presis. Dor ku nos ta basic e line up ainda, nos tin ku djis kaba di atendé ku e parti finansiero. Anto, na e parti di bar lo ta eksklusivamente di nos, pero e parti di kushina, nos lo bai, ora ta asina leu, nos lo saka e parti ei kaminda ku hendenan ku tin kushina òf ku por kushiná òf ku ke bende kuminda, e lo ta bai tin e posibilidat pa nan por du mee den e festival, si. Ta bai tin un food court spesial pa e parti, si. Pa nos elaborá un tiki riba e food court, toch bai ta den estilo di un festival, dus bo ta imaginá bo ku bo ta bai den un picnic area na moda di bisa, kaminda ku bo ta haña diferente stand, manera bo ta haña regata na moda di bisa, pero den e festival. Dus esei nos bai duna oportunidat na komersiantenan lokal pa por hasi e parti ei.